Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ obhāsaṃ anusāseyyaṃ. Suṇāsi obhāsa, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe pucchante, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maṅku ahosi, evantaṃ pucchassanti. Santi te evarūpā ābādhā: kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuyātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi, ko nāma te upajjhāyo. Suṇātu me bhante saṅgho, obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho, anusiṭṭho so mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, obhāso āgaccheyya. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ obhāsaṃ antarahike dhamme puccheyyaṃ. Suṇāsi obhāsa, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā: kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuyātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi, ko nāma te upajjhāyo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho, parisuddho antarahikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho obhāsaṃ upasampadeyya āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho, parisuddho antarahikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena. Saṅgho obhāsaṃ upasampadeti āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena, yassāyasmanto khamati obhāsassa upasampadā āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa na khamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vandāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho, parisuddho antarahikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho obhāsaṃ upasampadeyya āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ obhāso āyasmanto guṇhattarassa upasampadāpekkho, parisuddho antarahikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena. Saṅgho obhāsaṃ upasampadeti āyasmantā guṇhattarena upajjhāyena, yassāyasmanto khamati obhāsassa upasampadā, āyasmatā udarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vandāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ obhāso āyasmato punattharassa upasampada bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā punattharena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho obhāsaṃ upasampādeyya āyasmatā punattharena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ obhāso āyasmato punattharassa upasampada bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Obhāso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā punattharena upajjhāyena. Saṅgho obhāsaṃ upasampādeti āyasmatā punattharena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, obhāsassa upasampadā āyasmatā punattharena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena obhāso āyasmatā punattharena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.